Mercedes klasy C, auto zaprezentowane w 1993 roku jako następca legendarnej 190. Jest to konkurencja dla aut typu BMW Seria 3 czy Audi A4. Oczywiście auta, jak przystało na Mercedesa, są dość bogato wyposażone. Możemy sobie wybierać między na przykład bixenonami, czujnikami parkowania, alufelgami, jeszcze kilkoma innymi dodatkami. W standardzie od pewnego czasu wprowadzono już kierunkowskazy w lusterkach, kontynuowane zresztą w kolejnych edycjach Mercedesów, nie tylko C-klasy. Auto dostępne w dwóch rodzajach nadwozia, sedan bądź kombi. W późniejszym okresie pod koniec wprowadzono trzydrzwiową wersję nazwaną Sport Coupe. Auto wyposażyć można było w tapicerkę welurową bądź skórzaną, elektrykę foteli, podgrzewanie foteli, radio CD ze zmieniarką na 6 płyt i z obsługą również telefonu przez Bluetooth lub przez włożenie oczywiście karty SIM, klimatyzację manualną bądź automatyczną, manualną lub automatyczną skrzynię biegu w przypadku automatu. Można było też oczywiście sterować ręcznie za pomocą joysticka bądź w niektórych wersjach przycisków na kierownicy. Tempomat, wielofunkcyjna kierownica, oczywiście kierownica zazwyczaj skórzana, ESP, centralny zamek, oczywiście elektrycznie sterowane szyby, elektrycznie sterowane lusterka, poduszki powietrzne czy napinacze pasów, te rzeczy oczywiście były w standardzie. Klapa bagażnika otwierana jest za pomocą pilota bądź przycisku wewnątrz i otwierana jest elektrycznie, natomiast złożyć musimy ją już ręcznie. Czy jest to wygodne czy nie? Kwestia oceny. Niezaprzeczalnie przydałby się przycisk do zamykania, ale nie jest znowu to klasa aut, w których taka rzecz jest wymagana. To, co przystało na Mercedesa, oczywiście jest w tej klasie kontynuowane, to spora ilość poduszek powietrznych są w drzwiach, oczywiście standardowo w kierownicy, w fotelach, naprzeciwko pasażera. Mamy dużą ilość schowków, nie ma problemu ze schowaniem jakichś drobniejszych rzeczy. Oczywiście wyłożona jest część konsoli w drewnie, można było sobie to pozostawić w standardzie, można było w skórze, można było okleić różnymi innymi wyborami oklein, to zależnie od tego, jakie sobie właściciel życzył. Auta są 5-miejscowe i 5-osobowe, oczywiście jeżeli decydujemy się na wspomnianą wersję Sport Coupe, no to będzie ona 4-osobowa. W przypadku tego modelu nie ma problemów z ilością miejsca dla pasażerów na żadnym z miejsc. Oczywiście jest przy tym spory bagażnik, ale to pokażemy za chwilę. Również w standardzie dla Mercedesa od dłuższego czasu jest przycisk na konsoli środkowej, który umożliwia elektryczne złożenie zagłówków tylnej kanapy, co za chwileczkę pokażemy, dzięki czemu oczywiście jest dużo lepsza widoczność do tyłu. Tak jak wspomniałem, klapę bagażnika możemy bezproblemowo otworzyć z pilota. Wrzucamy sobie wszystkie bagaże, nie ma problemów z ilością miejsca. Jest stosunkowo niski próg załadunku, także nie ma problemów z wrzucaniem jakichś bagaży. Możemy oczywiście złożyć częściowo lub całkowicie tylne fotele, powiększając sobie ten bagażnik. Ten konkretny egzemplarz obejrzycie Państwo w galerii stawki, uzyskacie wszelkie potrzebne informacje dotyczące jego bądź innego poszukiwanego auta.